aastast 2008 hobujõude 280 pluss. Ikka saab. Nii, ja Marek Keerand on siis sõitnud varem kaasa ka. Esimest korda juba aastal 2008 saabiga. 2014 korra eksis. Võttis Skoda. Jah, et eksis nii-öelda sisetunde vastu, võttis Skoda. Aga sõitis aga kõige kiiremini. Aga Skoda on sõitnud seni kõige kiirem aja, 221 km tunnis. Nüüd tundub, et jääb ka alla, sest et poole maa peal on tal 191. No, sõidab samas rauku, millega Skoda sõitis. 191 jääb ka lõppkiiruseks, tundub, et ta lasi ikkagi maha. Või juhtus midagi? Numbriga 50. 56 saab ka oma katse uueks teha. Marek Keerand läheb oma saabiga peale. Marek Keerand siis ka on täna siin justkui ajakirja saanud 191, aga ta ei olnud sellega absoluutselt nõus. Ja kõik on õige ka, et saab uue katse. Just nii. Ja kui need vähesed autod, kellel siin kiirust kirja ei saanud, pärast seda on väike paus, teeme kiirelt käsitsi kiiruste tabeli, paneme selle teisele poole sinist telki ja siis saame hakata sõitma teist vooru. Teine voor on siis kiiruse põhine, sõidavad alguses aeglasemad ja läheb järjest kiiremaks. Ja Urmas Eero saab ka. 207 tuleb nüüd välja hetkel Marek Keerandilt.